ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? Shalom, Guds församling, Guds frid vare med er. ከምቲ ኩሉ ግዜ ንጎ ንጎ ንመጸኩም፣ ሎም ድማ ኣነ ሓውኩም ሰላሓዲን ምስ ሓውና ኣገልጋሊ ሴም መጺና ኣለና። Och idag har er broder Saladin och er broder Sam kommit med det dagliga ordet. ሎም ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ግሩም ናይ ህይወት ቃል ንመዓልትና ደጸብቕ ንሓይልና ዘሐድስ ክንካፈል ኢና። Och idag ska vi få ta del av en fantastisk ord som kommer räcka för den här dagen. መጽሓፍ ክዛረብ ከሎ ሎሚ ንዛረቦ ስለ ሰላም ድብል እዩ። ናይ ኣምላኽ ሰላም ድብል ቃል ሎም መዓልቲ ከነካፍለኩም ኢና። Och dagens ord som vi kommer prata om, det är Guds frid. መጽሓፍ ቅዱስ ወንጌል ዮሃንስ ምዕራፍ 14 ጥቕሲ 27። I Johannes evangeliet kapitel 14, vers 27. ሰላም ኣሓድገልኩም፣ ሰላመይ እውን እህበኩም ኣለኹ። እቲ ኣነ ዝህበኩም ዘለኹ ከምቲ ዓለም እትህቦ ኣይኮነን። ልብኹም ኣይሽበርን ኣይስንብድን። Från vers 27. Frid lämnar jag åt er, min frid ger jag er. Jag ger er inte det som världen ger. Låt inte era hjärtan oroas och tappa inte modet. ዋው፣ ርኢኹም፣ ኢየሱስ ክርስቶስ ነቶም ናብኡ ድመጹ፣ ነቶም ንዕኡ ደኣምኑ፣ ንዕኦም ሓደ ተስፋ ሂብዎም። እንታይ ድብል ተስፋ ተደኣ ኢልኩምኒ፣ ሰላም ህበኩም፣ ሰላመይ ድማ ይሓድገልኩም ኢልዎም። Ser ni, så Jesus har gett ett hopp till de som kommer till honom, för de som tar emot honom. Han har sagt: "Jag ger er friden, inte som världen ger, hans frid." እዚ ሰላም እዚ ግን ከምቲ ዓለም እትህቦ ሰላም ስለ ዘይኮነ ሰላመይ ኢልዎ፣ ናቱ ሰላም እዩ። Och den här friden som han beskriver här, det är inte en frid som världen ger. Han beskriver det som sitt eget: "Min frid ger jag er." እዚ ሰላም እዚ ካብቲ ካብ ነገራት ንረኽቦ ሰላም ኣዝዩ ድተፈለየን ድበርትዐን ሰላም እዩ። Och den här friden är ännu större än det frid som vi brukar få när vi gör någonting. እዚ ሰላም መለኮታዊ ሰላም እዩ። Det här frid är en utan stopp. እዚ ሰላም እዚ ንልብኻ ክጭነቕን ክፈርሕን ዘይገድፍ ሰላም እዩ። Och den här friden, det är ett frid som gör att oro och ett hjärta som tappar modet inte får plats någonstans. ማለት እዛ ሰላም እዚኣ ጎይታና የሱስ ክርስቶስ ገዲፉልና ደሎ ንሱ ባዕሉ ጎይታ ዝነብረላ ዝነበረት ሰላም እያ። Och den här friden som han lämnar till oss, det är den friden som Jesus Kristus själv levde i när han var här. ጎይታ በዛ ሰላም እዚኣ እዩ ድመላለስ ነይሩ። Vår Herre vandrade med den här friden. ዋው፣ ስለዚ እዩ ሰላመይ ይገድፈልኩም ኣለኹ ኢሉና። Och det är därför han sa: "Min frid lämnar jag åt er." ርኢኹም፣ እቲ ኣነ ድበኩም ግን ከምቲ ዓለም እትህቦ ኣይኮነን ኢሉና። Och det är därför han sa: "Den här friden är inte så som du får av världen." ግን ብዙሓት ክርስትያናት ሽግርና ነታ ናይ ዓለም ሰላም ኢና ደኣ እምበር ንጥቀመላ፣ ነዛ ብጎይታ ዝተቐበልናያ ሰላም ብዙሕ ኣይንጥቀመላን ኢና። Men många av oss kristna gör en stor misstag, och det är att vi använder oss av världens frid istället för den här friden vi har fått av vår Herre. ምኽንያቱ ነዛ ሰላም እዚኣ ኣብ ህይወትና ክንጥቀመላ፣ ብኣኣ ክንነብር ትሬኒንግ ክንገብር ኣለና፣ ክንለማመድ ኣለና። Och vi behöver träna oss och vandra i den här friden som vi har fått. በዛ ሰላም እዚኣ ብዙሕ ከም ዘይንነብር ከተረጋግጹ ትደልዩ እንድሕር ኮንኩም፣ ነገራት ክቕየር ከሎ፣ ኩነታት ክቕየር ከሎ፣ ልብኹም ይፈርሕ፣ ይጭነቕ፣ ይስንብድ እንድሕር ኣሎ ኮይኑ፣ በዛ ሰላም እዚኣ ኣይኮንኩም ትመላለሱ ዘለኹም። Och ett sätt att testa sig själv om man lever i den här friden, det är att se er själva när ni går igenom svåra stunder, när det saker och ting bara skakas om runt omkring er. Blir ni oroliga, blir er hjärta orolig och ni tappar ni modet, då vandrar ni inte i den här friden. ምኽንያቱ የሱስ እዛ ሰላም ከመይ ዓይነት ምዃና ነጊሩና እዩ። በዛ ሰላም እዚኣ ድመላለሱ ሰባት ልቦም እንታይ ኣይከውንን ኢሉ፣ ኣይሽበርን እዩ፣ ኣይስንብድን እዩ ኸዓ ኢሉ። Och det är för att när man vandrar i den friden så tappar man inte modet och ens hjärta blir inte oroad. ብኻልእ ኣዘራርባ፣ ኣብ ዓለም ደሎ ሰላም ካብ ነገራት ድመጽእ ሰላም ብነገራት ስለ ዝመጸ፣ ነገራት ክቕየር ከሎ ኸዓ ምስ ነገራትካ ይቕየር እቲ ሰላም። Så, och friden som kommer från världen eller friden som kommer av andra saker, den ändras när den saken tas ifrån dig eller när saker förändras. እዛ ናይ ጎይታ ሰላም ግን ካብ ደገ ኣይኮነትን ትጅምር፣ ካብ ውሽጢ እያ ትጅምር። ካብ ነገራት ኣይኮነትን ትመጽእ፣ ካብ ኣምላኽ እያ ትመጽእ። Men den här friden som vi har, den är inte den frid som kommer från utifrån, det är en frid som kommer inifrån som vi har fått från Gud. ግን እቲ ካብ ኣምላኽ ዝተቐበልናዮ ነገር ኩሉ ኣብ መንፈስና ስለ ዘሎ፣ መንፈሳዊ ዝኾነ ልምምድ ግን ኣብ ህይወትና የድልየና። Men eftersom den här gåvan kommer från Gud, den här friden, så har den kommit in i vår ande, och allt som är andligt så behövs det att vi tränar upp det och vi lever i det. እስከ ክሓተኩም፣ ክሳዕ ክንደይ ኢኹም ኩነታትኩም ክቕየር ከሎ፣ ኣብ ዙርያኹም ማዕበል ክበዝሕ ከሎ፣ ንስኹም ግን ብሰላም ትሃድኡ? Så låt mig fråga er en viktig fråga. När er omständigheten skakas om, när det börjar blåsa runt omkring er, hur många av er är det som är stilla och inte oroas? መጽሓፍ ቅዱስ ወንጌል ማቴዎስ ምዕራፍ 8። i Matteusevangeliet kapitel 8, ካብ ጥቕሲ 23 ከንብበልኩም እየ። från vers 23. ናብ ጃልባ ምስ ኣተወ ደቂ መዛሙርቱ ሰዓብዎ። እንሆ ኸኣ ማዕበል ነታ ጃልባ ክሳዕ ዘጎልብባ ኣብቲ ባሕሪ ዓቢ ምንዋጽ ኮነ። ንሱ ግና ደቂሱ ነበረ። ደቂ መዛሙርቱ ቀሪቦም፣ "ጎይታይ ጠፋእና፣ ኣድሕነና" እናበሉ ኣተንስእዎ። ንሱ ኸኣ፣ "ኣቱም ጉዱላት እምነት፣ ከመይ ከ እትፈርሑ?" በሎም። ሽዑ ተንሲኡ ንንፋስን ንባሕርን ገንሖም፣ ዓቢ ህድኣት ድማ ኮነ። እቶም ሰብ ከኣ፣ "እዚ ንንፋስን ባሕርን ዝእዘዙሉሲ መን ኮን ይኸውን?" ኢሎም ኣስተንከሩ። ክሳብ ጥቕሲ 27። Så från vers 23 till vers 27 står det: Jesus steg i båten och hans lärjungar följde med honom. Då blåste det upp till fullt storm och sjön så att vågorna slog upp över båten. Men han sov. De kom då fram och väckte honom och sade: "Herre, rädda oss, vi går under." Han sade till dem: "Varför är ni rädda? Så lite tro ni har." Sedan reste han sig och talade strängt till vindarna och sjön, och det blev alldeles stilla. Männen häpnade och sade: "Vem är han? Till och med vindarna och sjön lyder ju honom." ዋው! ርኢኹም? የሱስ ክርስቶስ ማዕበል ከይመጸ ደቂሱ፣ ማዕበል ምስ መጸ ድቃስ ቀጺልዎ። ማዕበል መጺ ጥራሕ ደይኮነ፣ ናብታ ጃልባ ከይተረፈ ማይ ኣትዩ ነይሩ። ንናይ የሱስ ሰላም ግን ኣይተንከፎን። Ser ni här, Jesus Kristus sov innan ens när det var storm och blåste. Men när det också blev storm och blåste så sov han också. Så Jesus frid, den ändrades inte i det sammanhanget. ሃዋርያት ግን ፈሪሖም ሰንቢዶም፣ የሱስ ግን ብምፍርሖምን ብምስንባዶምን ኣይተሓጎሰን። Men hans lärjungar var oroliga och rädda. Men Jesus var inte lycklig för att de var oroliga. እንታይ ኮንኩም ትፈርሑ? እምነት ዶ የብልኩምን? ኢልዎም። Och han sa till dem: "Varför är ni rädda? Har inte ni tro?" ምኽንያቱ ናይ ኣምላኽ ሰላም ብእምነት ኢኻ ትጥቀመላ። Och det är för att Guds frid använder man genom tro. እዛ ሰላም እዚኣ ሻሎም እያ ትብል። Den här friden uttalas shalom. ኩልንትናዊ ሰላም፣ ካብ መንፈስና ክሳብ ስጋና ኩልንትናዊ ሰላም ተመልክት እያ። Det är en frid som täcker alla områden från vår ande till vår kropp. ብጥዕናና፣ ብኢኮኖሚና፣ ብፕሮስፔሪቲ፣ ብኩሉ ነገር ደሓን ክኾነልና ማለት እዩ። Och den gör att vi får det bra på alla sätt när det gäller från vår hälsa till vår ekonomi på alla områden. ክርስትና ናይ ሰላም ህይወት እዩ እሞ ብጎይታ ብምእማን ብሰላም ተመላለሱ። Det kristna livet är ett liv i frid, så lär er gå vandra i den friden. እንተ ደኣ ኣብ ግዜ ማዕበላት ኣብ ህይወትና ኣብ ዘለዎ፣ ሽግራት ኣብ ህይወትና ኣብ ዘለዎ፣ በዛ ሰላም እዚኣ ምምልላስ ተተላሚድና ንኹሉ ሽግራትና ናብ ሰላም ከነምጽኦ ኢና። Och om vi lär oss vandra i den här friden och vi börjar, när vi får svårigheter, när det börjar bli blåser och vind runt omkring oss, vår omständighet är svårt. Om vi lär oss leva i den här friden så kommer vi kunna ge frid till alla omständigheter vi möter. ሰላምን ጸጋን ይብዝሐልኩም። Så låt Guds nåd och frid öka i era liv. ሻሎም። Shalom.